Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз, цыбыртӕ нӕ бон эфиры. Ӕххуысхъуаг бинонтӕн баххуыс кӕныны фӕдыл дзырд цыд коронавирусы ныхмӕ архайды фӕдыл оперативон штабы рабадты. Тагъд ӕххуысы службӕйы радгӕс дохтыртӕ медицинон маскӕтӕ ӕмӕ сӕрмагонд уӕлӕдарӕс кӕнгӕ ӕдыхстӕй цӕуынц сӕ пациенттӕм. Абон дунейы арӕн Сомихстоны адӕмы ныхмӕ геноциды амӕттӕгты рухс нӕмттӕ. Ӕртынӕм апрелы онг дарддӕргонд ӕрцыд карантин, фӕлӕ уыцы рӕстӕджы райсомӕй кусын райдайдзысты ӕппӕт базарадон объекттӕ. Ахӕм фӕндон хаст ӕрцыд хицауады рабадты, гом ӕрцӕудзысты адӕмӕн цардуагон лӕггӕдты объектты дӕр. Ӕрмӕст сӕ куысты рӕстӕджы хъуамӕ ӕххӕст кӕной Югосетпотребнадзоры рекомендацитӕ. Уӕрӕхдӕр Биазырты Стеллайы репортажы. Хицауады рабадты боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд коронавирусы ныхмӕ архайдимӕ баст карантинон мадзӕлтты ӕмгъуыд адарддӕр кӕныны фарст. Хицауад бауынаффӕ кодта, цӕмӕй карантин адарддӕр ӕрцӕуа 30 апрелы онг. Ацы мадзал у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сыхаг бӕстӕты коронавирусӕй рынчынты нымӕц фылдӕр кӕй кӕны, уый фӕстиуӕгӕн. Фӕлӕ хицауады фӕндон рахаста, цӕмӕй ӕппӕт базарадон объекттӕ ӕрӕвналой сӕ куыстмӕ. Райсом байгом уыдзысты рӕсугъддзинады салонтӕ, сӕрӕлвынӕн бынӕттӕ, автомашинӕтӕ цалцӕггӕнӕн ӕрмадзтӕ, адӕмӕн цардуагон лӕггӕдты объекттӕ. Я считаю, что нам надо открыть эти объекты, не все, конечно. Значит, вопрос касается работы непродовольственных магазинов, бытовых услуг. Уӕлдӕр ранымайгӕ объекттӕ сӕ куыстӕй кӕй ӕрлӕууыдысты, уый мӕгуырырдӕм бандӕвта цӕрджытӕй бирӕты царды уавӕртыл. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, куыстмӕ ӕрӕвналгӕйӕ объекттӕ ӕнӕмӕнгӕй дӕр хъуамӕ ӕххӕст цӕуой Югосетпотребнадзоры рекомендацитӕ. Иу бынаты бирӕ адӕм ма хъуамӕ ӕмбырд кӕной, бӕстыхӕйттӕ ӕппынӕдзухӕй хъуамӕ дезинфекцигонд цӕуой, афтӕ ма хъуамӕ хъахъхъӕд цӕуой ӕппӕт санитарон ӕмӕ гигиенӕйы домӕнтӕ. Уавӕрмӕ хъусдарын бахӕс ӕрцыд сӕйраг санитарон дохтырӕн. При одном условии, Марина Мухаровна, что они должны придерживаться карантинных мер, то есть проводить дезинфекцию у себя на работе и не давать возможность скапливаться огромному числу людей. Нырма сӕ куыстмӕ нӕ рывналдзысты хӕрӕндӕттӕ, кафетӕ, ӕхсӕнадон хӕрды объекттӕ. Уыдон кусдзысты ӕрмӕстдӕр хӕрдыдтӕм хӕссыны нысанӕн. Нырма кусыны бар нӕ уыдзӕн хиирхӕфсӕн центртӕн, бассейнтӕн, физикон культурӕйы объекттӕн. Карантины дарддӕр дӕр ӕхгӕд уыдзысты республикӕйы ахуырадон уагдӕттӕ. Хицауады уагӕвӕрд ист ӕрцыд ӕмӕ йӕ тыхы бацӕудзӕн 25 апрелы 2020 азы. Биазырты Стелла, Харебаты Арнольд, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Коронавирусы ныхмӕ архайды фӕдыл оперативон штабы рабадт уагъд ӕрцыд республикӕйы сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолийы къухдариуӕгадӕй. Дзырд цыд ӕххуысхъуаг бинонтӕн хӕлцадон продукттӕй баххуыс кӕнын. Бибылты Анатолийы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕнӕмӕнгӕй дӕр бамбарын хъӕуы сӕвзӕргӕ уавӕр серьезон кӕй у, уый. Афтӕ ма ӕмбаргӕ ахаст равдисын хъӕуы райсгӕ мадзӕлттӕм, кӕцыты нысан фыццаджыдӕр у эпидемиологон уавӕр бахъахъхъӕнын. Уыдон нымӕцы карантины мадзӕлттӕ адарддӕр кӕныны фӕдыл хицауады рахӕсгӕ фӕндонмӕ дӕр. Для нас самое главное – это безопасность населения Республики Южная Осетия. И, конечно же, мы все будем делать для того, чтобы эту безопасность обеспечить. Бирӕ адӕм бахаудтой вазыгджын цардуагон уавӕры, куыд зӕгъӕм, ӕхсӕнадон хӕрды къабазы чи кусы, уыдон, кӕд сыл комкоммӕ дӕр бандӕвтой райсгӕ мадзӕлттӕ. Президенты ныхӕстӕм гӕсгӕ бакусын хъӕуы уыдонӕн баххуыс кӕныны фарсты фӕдыл. В то же самое время мы должны обратить внимание на тех людей, которые работали в сфере общественного питания. Вот тут люди действительно остались без работы, и надо подумать, как бы им помочь. Предприниматели, в которых работали эти люди, они должны иметь трудовые договора. Помочь этим людям без сомнения надо, но эта помощь, она должна быть, скажем так, точечной, адресной и на основании тех документов, подтверждающих, что эти люди с такого-то по такое-то время работали, имели такую зарплату, есть приказы, и уже из этого составить списки, конечно, и необходимо помочь. Бибылты Анатоли ӕмбӕлон ведомствотӕн бахӕс кодта, цӕмӕй саразой нывӕзт ӕххуысхъуаг бинонтӕн хӕлцадон продукттӕй баххуыс кӕныны фӕдыл. Ног къуырийӕ уыдон се ппӕт дӕр хъуамӕ райсой ӕххуыс. С другой стороны, у нас есть малоимущие семьи. Значит, что касается их, на следующей неделе, значит, эти люди должны получить помощь. Я прошу и администрацию президента, и опять-таки Министерство экономического развития, и Министерство здравоохранения проработать и определить, что в этой корзине должно быть. Цӕгат Ирыстоны фӕфылдӕр коронавирусӕй рынчынты нымӕц. Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ӕххуысы къух фӕдаргъ кӕнын ӕмӕ Цӕгат Ирыстонмӕ рӕуджыты вентиляцийы фӕсауӕрцон аппараттӕ арвитын. Георгий Феликсович, я вас прошу проработать с вашими коллегами в Северной Осетии по помощи Северной Осетии вот этими ИВЛ. У нас пока достаточно ИВЛ для того, чтобы обеспечить безопасность Республики Южная Осетия. И во-вторых, для меня непонятно, если у каждого из нас болеет брат, и у него есть лекарство, то неужели этот брат откажет в этих лекарствах своему брату, потому что, возможно, завтра они ему понадобятся? Это наши братья и наши сестры. Штабы рабадты ма ист ӕрцыд фӕндон Стыр Уӕлахизы цытӕн парад ахӕссыны фӕдыл. Парад хаст ӕрцыд Уӕрӕсейы дӕр. Хуссар Ирыстоны парад ӕнӕмӕнгӕй дӕр уагъд ӕрцӕудзӕн, фӕлӕ мах ауадздзыстӕм, Мӕскуыйӕ куы ауадзой, уӕд, банысан кодта Бибылты Анатоли. Дзырд ма цыд дистанцион ахуырады фӕдыл дӕр, ныры рӕстӕджы куыст цӕуы ахуыры къабазы дарддӕры мадзӕлтты фӕдыл. Прорабатывается вопрос, как же у нас будут проходить выпускные экзамены, как у нас будут проходить вступительные экзамены, как будет проходить, значит, все-таки это окончание школы, выпускной бал. Все это пока обсуждается, и я думаю, что в ближайшее время и родители, и ученики, особенно выпускники, узнают, как все это будет происходить, как они будут сдавать выпускные экзамены и как они будут поступать в высшие учебные заведения Южной Осетии, это будет и Российской Федерации. Базырты Стелла, Харибаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Парламенты сессийы дзырд цыд коронавирусы ныхмӕ райсгӕ мадзӕлтты фӕдыл, хыгъд сарӕзта республикӕйы санитарон дохтыр. Ивындзинӕдтӕ хаст ӕрцыд тӕрхондонон приставты фӕдыл законопроектмӕ. Дзырд ма цы фарстатыл цыд, уыдон фӕдыл у Тедеты Розӕйы репортаж. Национ банчы сӕрдар Зассеты Феликс депутаттӕн бавдыста хыгъд 2019 азы бакӕнгӕ куысты фӕдыл. Ацӕугӕ азы активонӕй ӕвӕрд цыдысты депозиттӕ. Иумӕйагӕй сисгӕйӕ банчы ӕфтиӕгтӕ систы 90 милуан сомӕй фылдӕр. Прибыль банка по итогам 2019 года составила 95 миллионов 646 тысяч рублей. На финансовый результат существенное влияние оказало активное размещение Банком Республики депозитов в течение отчетного года. Доход от размещенных межбанковских депозитов в 2019 году составил 65 миллионов 400, 427 тысяч рублей. 30% от прибыли, это 28 миллионов 693 тысячи 719 рублей, перечислено в бюджет республики. Оставшаяся часть прибыли распределена в фонды банка согласно положению Республики Южная Осетия. Депутаттӕ растыл банымадтой тӕрхондонон приставты фӕдыл закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл закъоны проект. Бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕм гӕсгӕ ныр фӕсарӕйнаг бӕстӕты ӕмбӕстӕгты республикӕйӕ арвитыны фӕдыл тӕрхондоны рахӕсгӕ фӕндон ӕххӕст кӕндзӕн тӕрхондоны приставты службӕ. Обсуждали это раньше всем этим, то есть выдворением иностранных граждан по постановлению нашего суда занималось структурное подразделение МВД, это миграционная служба. Депутаттӕ ма ӕрдзырдтой коронавирусы ныхмӕ райсгӕ мадзӕлтты фӕдыл дӕр. Сӕвзӕргӕ уавӕры фӕдыл депутатты фарстытӕн дзуаппытӕ радта ӕнӕниздзинадхъахъхъӕнынады ӕмӕ социалон райрӕзты министр Тотчиты Георги. Хъусдард здӕхт ӕрцыд уӕзласӕн машинӕты шофырты карантины дарыны уавӕртӕм дӕр. Были проблемы, связанные с подачей воды. Она у нас регламентирована по графику непосредственно в инфекционный корпус. Опять-таки я говорю о том, что эти жалобы или, скажем так, обращения, они обусловлены, ну, наверное, все-таки восприятием людей, которые, несмотря Несмотря на то, что они предупреждены, я опять-таки не пытаюсь их обвинить, по-человечески понимаю, что стесненные условия, что это условия ограничительные, и каждый из них предупрежден о том, что они по мере возвращения будут помещаться в карантинные условия, равно как и все жители республики, возвращающиеся из Российской Федерации. Конечно же, есть недостатки с точки зрения того, что есть попытки нарушить карантинный режим, есть некое недопонимание граждан о том, что это граждане, въезжающие континент, это лица, с которыми нежелательно, ну, вообще вступать в контакт. Депутаттӕ ма байхъуыстой, цӕрджыты вирусы ног хуызӕй бахизыны нысанӕн цы мадзӕлттӕ ист цӕуынц, уыдон фӕдыл сӕйраг санитарон дохтыр ӕмӕ хицауады сӕрдары хӕдивӕг Бекъойты Геннадийы хыгъдтӕм дӕр. Тедеты Роза, Багаты Азиз, Гаглойты Ацӕмӕз, информацион рауагъд Абон. Коронавирусы инфекцийы аххосӕй сӕвзӕргӕ уавӕры ивындзинӕдтӕ ӕрцыд тагъд ӕххуысы службӕйы куысты. Дохтыртӕ пациенттӕм бацӕуынц маскӕтӕ ӕмӕ сӕрмагонд уӕлӕдарӕсы. Тагъд ӕххуысы службӕйы куыстимӕ базонгӕ Тыбылты Алан. Медицинон маскӕтӕ ӕмӕ уӕлӕдарӕсы скӕнгӕ, уыдоны дыхстӕй цӕуынц сӕ пациенттӕм. Алы бадзырды фӕдыл ацӕугӕ дӕр уыдон ирвӕзын кӕнынц тыхст адӕймаджы цард. Тагъд ӕххуысы дохтыртӕн ныры рӕстӕг у тынг вазыгджын, цӕмӕй бамбарай, ацы бонты медиктӕ куыд кусынц, уый тыххӕй куыд фӕзӕгъынц, хъӕуы сӕ бынаты фӕуын, сӕ куыст сын нӕхи цӕстӕй фенын, ӕмӕ нын ахӕм фадат дӕр фӕзынд. Мах бахызтыстӕм мидӕмӕ ӕмӕ радгӕсы бафарстам, коронавирусы пандемия сӕ куыстыл куыд бандӕвта, уымӕй. Любая температура для нас это уже сигнал по поводу вот этого вируса. Значит, мы одеваемся и маски, у нас есть специальные халаты, то есть все, что необходимо, чтобы обслужить больного, у нас это все есть. Перчатки, халаты, значит, шапочки, ну, само собой, маски. Это наша работа, и, естественно, мы должны это делать. И я очень сильно извиняюсь, у нас сейчас вызов, вот, диспетчер вызывает на вызов, и мы должны пойти уже на вызов. Спасибо вам. Сӕвзӕрд ма ноджыдӕр иу фарст, кӕцы уыд ӕдасдзинады мадзӕлтты фӕдыл. Уымӕн ӕмӕ куыд фӕзӕгъынц, дохтыртӕ сты раззаг хаххыл ӕмӕ уыдон сӕхӕдӕг куыд хъахъхъӕд цӕуынц, уыимӕ баст у республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны гъӕд. Нӕ фарстӕн нын дзуаппы хуызы равдыстой комплекттӕ, кӕцыты мидӕг дохтыртӕ ацӕуынц коронавирусӕй зӕрдӕхсайгӕ пациенттӕм. Тагъд ӕххуысы фӕдыл республикон бирӕпрофилон медицинон центры директоры хӕдивӕг Хъуылымбегты Эмзар радзырдта, зӕгъгӕ, службӕйыл уӕз дзӕвгар фӕфылдӕр. Кӕд-иу ныры онг уыдонмӕ бадзырдтой бон фӕндзай хатты, уӕд ныр та ӕвдай хаттӕй фылдӕр. Коронавирусӕй рынчынтӕ Хуссар Ирыстоны нӕй, фӕлӕ адӕм арӕхдӕр дзурын райдыдтой тагъд ӕххуысы службӕмӕ. Дохтыртӕн кӕд сӕ куыст фӕфылдӕр, уӕддӕр иунӕг бадзырд дӕр ӕнӕ хъусдардӕй нӕ баззайы. У нас 4 бригады, 3 из которых это терапевтические, 1 детская бригада. Выезжаем на все вызовы безотказно, независимо от температуры, независимо от кашля, независимо от любого заболевания. Как вызов принимали, так и принимаем. Единственная загвоздка у нас заключается в том, что так как в республиканской больнице у нас карантин, ну, таких только госпитализируем экстренных больных по мере необходимости. Хъуылымбегты Эмзары ныхӕстӕм гӕсгӕ тагъд ӕххуысы службӕйы машинӕтӕй алкӕцӕй дӕр ӕвӕрд ӕрцыдысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг туаггуыры аппараттӕ фыццаг ӕххуыс бакӕныны нысанӕн. Вот это маска кислородного баллона, который наливается на больного. И аппарат очень портативный, очень легок в обращении. Подключается кислород и непосредственно надевается на больного, который во время перевозки доставляется в республиканскую больницу уже с кислородом. Нӕ исӕн къордӕн равдыстой фӕсауӕрц медикаментты бынат дӕр. Ацы уӕззау рӕстӕджы дохтыртӕ хостӕй куыд ифтонг сты, уый. В данной комнате у нас находится склад медикаментов. Как вы сами прекрасно видите, мы со всеми обеспечены. Есть у нас холодильник, здесь находятся препараты, которые должны храниться в определенной температуре, при определенной температуре. Так что мы всем необходимым обеспечены. Мах хъавыдыстӕм рацӕуынмӕ, фӕлӕ нӕ ӕрурӕдта тагъд ӕххуысы службӕйы къухдариуӕггӕнӕг ӕмӕ бахатыд цӕрджытӕм. Йӕ ныхӕстӕ хъуыстысты куыд Гиппократы ардбахӕрд, афтӕ. Дорогие мои телезрители и наши пациенты, сейчас у нас трудные времена, и скорая помощь сделает все возможное для оказания вам первой медицинской помощи. Гаглойты Карина, Тыбылты Алан, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд Абон. Абон дунейы мысынц Сомихстоны адӕмы ныхмӕ Осмайнаг империйы цы геноцид рацыд, уый амӕттӕгтӕ. Дунейы бирӕ бӕстӕты уагъд ӕрцыдысты мысӕн мадзӕлттӕ. Уый фӕдыл у нӕ радон репортаж. Дыууын цыппӕрӕм апрель нымад цӕуы адӕймагад ӕмӕ цивилизацийы ныхмӕ иууыл ӕвирхъаудӕр фыдракӕндтӕй сӕ иу. 1915 азӕй 1923 азы онг Осмайнаг импери Сомихы адӕмы ныхмӕ цы геноцид сарӕзта, уый амӕттӕгты рухс ном мысыны боныл. Ӕппӕт дунейы дӕр абон ссардтой геноциды амӕттӕгты рухс нӕмттӕ. Ацы бон фыццаг хатт банысан ӕрцыд виртуалон хуызы. Сомихстоны коронавирусы фӕстиуӕгӕн уӕлвӕткон уавӕры режим баконд кӕй ӕрцыд, уымӕ гӕсгӕ ӕнӕаххосӕй милуан ӕмӕ ӕрдӕг фӕмардуӕвӕг адӕймаджы номыл геноциды музеймӕ цырӕгътимӕ цӕуыны бӕсты сомихӕгтӕ ауагътой акци, кӕцыйы хайад райсын уыд хӕдзарӕй нӕ рахизгӕйӕ дӕр. Ӕппӕт Сомихстоны ахуыссын кодтой рухсытӕ, хӕдзӕртты ссыгътой цырӕгътӕ. Мингай адӕймӕгтӕ рахызтысты балкъонтӕм, сӕ телефонты рухсытӕ баиу кӕнгӕйӕ, аргъуантӕй та хъуыст дзӕнгӕрджыты цӕгъдын. Бирӕнымӕц адӕймӕгтӕ, сомихӕгтӕ, куынӕг ӕрцыдысты ӕрмӕстдӕр сӕ нацимӕ гӕсгӕ. Этот геноцид армянского народа – это первый геноцид в 20 веке. После этого уже последовал второй геноцид, если можно так выразиться, уже в отношении евреев. Это когда это уже касается Великой Отечественной войны 41-45 годов. А вот уже третий геноцид, это касается нас самих. Мысӕн бон дыууын цыппӕрӕм апрель нысан кӕнын райдыдтой 1965 азӕй фӕстӕмӕ. Сӕдӕгай мин сомихӕгтӕ геноцидӕй ма чи аивӕрзт, уыцы адӕмы фӕдонтӕ, уӕдӕ стыр рыст сӕ адӕмы зӕрдыл куы ӕрлӕууын кодтой, уӕд уый фӕстӕ. Уӕд Сомихстоны хицауад рахаста фӕндон, цӕмӕй дыууын цыппӕрӕм апрель рацыд ӕрцӕуа геноциды амӕттӕгты рухс номарыны бонӕй. Ӕмӕ райдыдта змӕлд ӕппӕт дунейы дӕр геноцид банымайыны фӕдыл. Уӕды трагикон цаутӕй рацыд 105 азы. Ӕппӕт дунейы адӕмты ӕмрӕнхъ Сомихстоны адӕмимӕ иумӕ хъыг кӕнынц Хуссар Ирыстоны адӕм дӕр. Ирон адӕм сӕхӕдӕг дӕр тынг хорз зонынц, геноцид цы у, уый. Обращаюсь к мировому сообществу, к народу Южной Осетии, к представителям диаспоры армянской в Южной Осетии, представителям диаспоры Северной Осетии армянской, что мы никогда не забудем все, что происходило с армянами, проживающими в Османской Турции. Если одно злодейство, злодейство это, как еще сказать, обычно не пресекается, то появляется и второй случай такого же злодейства, и третий случай. Президенты цур Уаниты Захары номыл Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты директор, Ӕхсӕнадӕмон змӕлд Ирӕтты уӕлдӕр советы Хуссарирыстойнаг советы сӕрдар Гаглойты Роберт фехъусын кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны ныры онг дӕр ис сомихаг ӕхсӕнад, кӕцы сконды сты 13 мыггаджы минӕвӕрттӕ. Афтӕ ма Сомихстоны архивтимӕ дӕр ӕмгуыст кӕндзысты уӕды азты цаутӕ рабӕрӕг кӕныны нысанӕн, кӕцытӕ баст уыдзысты Хуссар Ирыстоны сомихӕгты ӕрцӕрыны цаутимӕ. Цоциты Марианна, Харебаты Арнольд, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Президент Бибылты Анатолий мӕсӕллӕй тел арвыста Сомихстоны хицауады сӕрдар Никол Пашиняны номыл Сомихы адӕмы ныхмӕ геноциды боны фӕдыл. Цитатӕ. Геноцид у иууыл стырдӕр фыдракӕнд, кӕцыйӕн рарастгӕнӕн ницы хуызы ис. Ӕрцӕугӕ трагедийы фӕдыл та ферох кӕнӕн нӕй рӕстӕджы цыдимӕ дӕр. Хуссар Ирыстоны адӕм дӕр 1932 азы бавзӕрста геноцид ӕмӕ хорз зоны адӕймагады ныхмӕ фыдракӕнды фӕдыл. Сомихстоны адӕмы адӕмӕн Бибылты Анатолий зӕрдӕ зӕгъы сабырад ӕмӕ хӕрзиуджыты фӕндиӕгтӕ. Мӕсӕллӕй тел ма паддзахады сӕргълӕууӕг арвыста Республикӕ Арцахы президент Араик Арутюняны номыл дӕр. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ирон адӕм дӕр бавзӕрстой бирӕ зындзинӕдтӕ, фӕлӕ бафӕрӕзтой кӕрӕдзи фарс балӕугӕ. Не мзӕххон Гобозты Татьяна куыд зӕгъы, афтӕмӕй уӕд адӕм цардысты хъӕрмудӕй, куыстой колхозы ӕмӕ афтӕмӕй сӕ хайбавӕрд хастой Стыр Уӕлахизмӕ. Гобозты Татьянайы сабидуг хуымӕтӕг нӕ уыд. Хӕстон азты уӕззау царды зындзинӕдтӕ уый искӕй ныхӕстӕй нӕ зоны. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕстмӕ йын акодтой йӕ фыды. Татьяна уыд сывӕллӕтты хистӕр ӕмӕ растдӕр уый бахъуыд хӕдзары куыстытӕ ӕххӕст кӕнын. Ӕххуыс ма кодта йӕ мадӕн колхозы куысты дӕр. Мӕ фыд акодтой 41 азы колхозы дӕр-иу, мӕ бошилис-иу куыстон колхозы дӕр-иу куыстон. Onnan prasvalumedar motar jitkuttamistesväärtusudamahatauttan katoimhorstanatabitima kuschetima. Даже Уӕд адӕм се ппӕт дӕр уыдысты уӕззау уавӕры, фӕлӕ ӕххуыс кодтой сӕ кӕрӕдзийӕн, дих кодтой фӕстаг кӕрдзыны къӕбӕр дӕр. Иууыл сӕйрагдӕр уый у, ӕмӕ кӕй цардысты хъӕрмудӕй, ӕвӕццӕгӕн уӕд уӕззау рӕстӕджытӕн дӕр уымӕн бафӕрӕзтой, банысан кодта Татьяна. Йӕ цардӕмбалимӕ иумӕ схъомыл кодтой дыууӕ лӕппу ӕмӕ иу чызг. Йӕ фырттӕ ныр дӕр цӕрынц йемӕ, йӕ чызг та ис Америкӕйы. Фӕлӕ алы аз дӕр бабӕрӕг кӕны йӕ мады. Ӕрыййӕфта йӕ цоты цыппӕрӕм фӕлтӕр. Уыдонӕй ӕнӕхъусдардӕй нӕ уадзынц. Татьянайыл цӕуы 91 азы. Уый у уӕнгрог ӕмӕ йын алы хатт дӕр ис хорз зӕрдӕйы равг. Татьяна у хъӕлдзӕг адӕймаг. Уымӕй рох не сты, йӕхиуыл цы хъӕлдзӕг хабӕрттӕ ӕрцыдысты, уыдон. Сӕ иуы фӕдыл радзырдта нӕ исӕн къордӕн дӕр. Гобозты Татьяна ӕвддӕс азы фӕкуыста Цхинвалы тынуафӕн фабрикӕйы. Уырны мӕ, куысты ӕмӕ фидар удыгъӕды фӕстиуӕгӕн гӕнӕн ис бирӕ саразын. Алы ног бон дӕр у Хуыцауӕй лӕвар, хъысмӕты лӕвар. Уымӕ гӕсгӕ аргъ кӕнын хъӕуы царды алы уысмӕн дӕр, зӕгъы Татьяна. Оттаты Алена, Осаты Зауыр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.